mandongani ahu. Hurimpu do tulus ni roha, cinta tu ahu. Hape sipaleseng cinta cadangan do ahu dibahen ho. Lalu hian do pambahenanmon manggotap holongki. Di parmeam-meamhon holong na hulehon i. Menyesal hian, sial hian mananda ho. Boasa ndang sian na jolo didokkon ho. Na so holong roha tu ahu hasian. Gabe tartipu holongki. Hurimpu do burju ni rohami mandongani ahu. Hurimpu do tulus ni roha, cinta tu ahu. Hape sipaleseng. Menyesal hian, sial hian mananda ho. Boasa ndang sian na jolo didokkon ho. Na so holong roha tu ahu hasian. Gabe tartipu holongki. Simangonding Trio. Anakku na burju, anak hasianku, anakku na lagu, ingot do ho di hata poda na tua-tuami. Dung hupaborhat ho na marsikola i tu luat na dao i, Ama. Benget do ho, Ama, benget do ho manang na Simangonding Trio. Ya. Anak na burju, anggiat ma unang gabe jungkat na marbaju kuning on. Ai asing-asing ho bereng langka ni on. So suda ndang pernah laku dope on. Jala holan au dope bapa dison na doli-doli do inong. Doli-doli. Doli-doli na matua. Holan au ma doli-doli son, bapa. Amin. Siap, bapa. Ai sai holan na i hape i do bereng ho bereng antong bidan i, bidan desa. Alusi. Lanjut ma muse. Kemarin apa tahe? Sasada ho di rohangki gitu ya. Itulah, Amang. Sasada ho di rohangki. Cek, cek, cek. Cek, cek. Ah, Rapita na Dua. Sasada ho. Judulnya apa? I do kan? Ah, Sasada Ho do judulna. Sini kan ada. Iya. Sia, satu lagu aja. Satu lagu aja. Alana habis jam 6 dong bo be hami markoar-koar be. Alana maralo tu hami molo di atas jam 6 pe hami marende. Kon sebelum jam 6 do. Jadi tahe hamu ma hami marende. Asa tahe hamu ma hami marende da ke Amang. Coba yang ini aja, Amang, yang besar. Cek, cek, cek. Mana si Cek, cek? Jack, Jack, itu liriknya Jack, Jack, nggak ada Jack. Ah, ya baru. Ya, sip, udah. Cek. Leader song. Leader song. Udah, udah jam 6 mulai acara, kayaknya mau mulai. Tapi masih bisa kami nanti yang 10 menit lagi kan? Oke, nah. Iya, banyak pinjam los ya. Oh Tuhanku, bila kulihat, agak lebih slow. Oh, lebih slow ya. Bila kulihat. Slow rock deh. Ah, slow. Kalau terakhir ini agak terlalu cepat ya? Lebih, ya. Oke, oke. Terus tonton nih, adong na tinggi nih. Hidup ini ketinggian. Ketinggian itu. Nah, ketinggian. Ini adalah Oh Tuhan. Molo angka penyanyi, boi. Oh, ya, ya. Alai molo jemaat, kadang-kadang kan ya, ya, suara di jemaat on. Oke, oke, Mang. Ini cukup ya, tempat organ. Hidup ini tuh slow rock. Lagu yang pertama. Cek, cek. Coba lagi dah, Pak. Lagi. Ndang dope. Antong, sungkun ma. Aha? Aha, mulai. Isi ma, Ompung. Olo, olo ma. Jadi berarti kedua hari ada. Kedua hari ya. Horas ma di hita saluhutna. Horas! Di hita saluhutna keluarga besar Pasimbur, Parsadaan, Sianturi, Simangonding, boru, bere, ibebere, na adong nuaeng di inganan on, sesuai dohot agenda ni DPP Pasimbur Indonesia, botari on naeng patupaonta acara dua agenda. Na parjolo annon i ma tangiang borhat-borhat tu sude caleg, calon legislatif, DPR RI, DPD RI, DPRD provinsi, DPRD kabupaten kota, sian pomparan ni ompunta Raja Sianturi Simangonding, dohot sian pomparan ni anggidolinta Lumban Gambiri, dohot agenda na paduahon annon dung sidung i adong acara laporan pertanggungjawaban dohot pembubaran panitia Pasimbur Indonesia Marnatal 2023. Jadi acaranta di botari on dihadiri langsung Ketua DPP Pasimbur, Ketua Harian, dohot Sekjen, Bendahara Umum, dohot sude piga-piga hita pengurus DPP Pasimbur Indonesia, tarlumobi di hamu saluhutna penasehat ni DPP Pasimbur Indonesia. Ison do Bapatua Jenderal i. Jala marlas ni roha hita sian piga-piga caleg, calon legislatif, nunga tong hadir nuaeng rap dohot hita dison. Annon dipatandahon hami pe annon sada-sada. Buat kita semua yang ada di sini, acara kita sore hari ini diliput secara dan disiarkan secara langsung, live streaming, sehingga para caleg yang ada di daerah atau di mana pun berada dapat mengikuti secara langsung. Bukan hanya caleg, tapi juga seluruh pomparan ni ompunta dapat mengikuti secara langsung acara tangiang borhat-borhat na naeng patupaonta di botari on. Annon nunga rade tong Amang Pandita, Bapa Uda Amang Pandita Ramli Sianturi, M.Th., na laho manguluhon acara ibadahta. Alai sebelum sahat tu acara ibadah, parjolo ma jolo hita mambege welcome speech, kata selamat datang sian Sekjen DPP Pasibur Indonesia. Waktu dan tempat dipasahat hami tu Abang Pamolang Sianturi. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Parjolo hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa, ala dilehon do di hita tingki na lehet, boi hita taripar sahat tu tingki on. DPP Pasimbur Indonesia merasa terpanggil untuk menyatukan doa bersama. Jadi, molo didok natuatua, satonga ni ulaon do inna, satonga ni tangiang do inna ulaon. Jala satonga ni ulaon do tangiang. Maaf. Jadi, dibahen i sadari on, DPP Pasimbur Indonesia punya inisiatif manangiangkon sude pomparan ni Simangonding na adong di Indonesia on, di luat portibi on, paborhathon, manangiangkon asa anggiat sahat tu na taparsintasinta. Jadi dibahen i hami sian DPP Pasimbur mengucapkan selamat datang kepada peserta calon legislatif yang hadir langsung saat ini, Ompung Beresman Sianturi, sian Dolok Sanggul. Selamat datang, Ompung. Suang songon i amangboru nami, Jendri Sinaga, SE, MM. Selamat datang, amangboru. Suang songon i caleg na so boi ro apala di tingki on, di tonga ni mangajana on, tongtong do dohonon nami selamat datang. Marsitangitangian hita, na tamulai acaranta on annon, i ma acara borhat-borhat. Asa didok songon puisi, doa adalah kebaikan yang abadi. Komunikasi dengan Tuhan, doa dan berdoa menyelamatkan. Hidup adalah doa, napas adalah doa. Kita hidup bernapas untuk berdoa. Banyak berdoa, banyak kuasa. Sedikit berdoa, sedikit kuasa. Jadi dibahen i, nangkin satonga ni tangiang do ulaon, gogo ma hita martangiang, taulahon ma di bagasan sadari on, i ma acara khusus, dohononku ma, mangerbang ma bunga-bunga di partiur ni mataniari. Selamat datang ma di hita saluhutna, gok mauliate ma dohonon nami. Mauliate ma. Sahali nai, tepuk tangan yang meriah untuk Sekjen DPP Pasimbur Indonesia. Mauliate di Abang Sekjen. Jadi, sebelum ibadah hita, amang inang, asa tong annon tangkas ditangiangkon panditanta. Parjolo ma hujahahon hami angka ise do calon legislatifta i. Untuk saudara-saudara yang ada di rumah secara live streaming, kami akan membacakan calon legislatif pomparan ni ompunta. Na parjolo sian horong ni ompunta Simangonding Pasimbur Indonesia. Yang pertama, Ramos Teddy Sianturi, SH, MH, caleg DPR RI, Partai Golkar, Dapil Riau 1, meliputi Kabupaten Siak, Bengkalis, Meranti, Rokan Hulu, Rokan Hilir, serta Kota Pekanbaru dan Dumai. Horas di Abang Ramos Teddy di Pekanbaru. Na paduahon, amangboru Jendri Sinaga, SE, MM, DPR RI sian Partai PDIP, Dapil Sumut 3, meliputi Kabupaten Asahan, Batubara, Dairi, Karo, Langkat, Pakpak Bharat, Simalungun, dohot Kota Binjai, Pematang Siantar, Tanjung Balai. Horas di sude wilayah naung digorahon hami. Horas nang di amangboru. Berikutnya, nomor 3, Delpi Masdiana Ujung, SH, MSi, calon legislatif DPRD Sumut, Partai Golkar, Dapil Sumut 11 meliputi Kabupaten Karo, Dairi, Pakpak Bharat. Yang keempat, Doktorandus Bresman Sianturi, SH, calon legislatif DPRD Humbahas, Partai Demokrat, Daerah Pemilihan 1 Dolok Sanggul. Anggo ompung on nga anggota DPRD piga periode on, annon dipatorang pe. Horas, Ompung. Yang kelima, Tumiur Suryati Simatupang, S.Kom, Nyonya Doktor Beni Pasaribu, calon legislatif DPR RI, Partai Hanura, Dapil DKI 2 meliputi Jakarta Pusat, Jakarta Selatan, dan luar negeri. Yang keenam, Fransiskus Samosir, DPRD Depok, Partai PDIP, Dapil Sukmajaya. Yang ketujuh, Rinaldi Sianturi, ST, calon legislatif DPRD Simalungun, Partai Perindo, Dapil 3 Simalungun meliputi Gunung Malela, Bandar Huluan, Bandar Marsilam, dan Kecamatan Pematang Siantar. Yang kedelapan, Raja Jaya Dinata Sianturi, SE, calon legislatif DPRD Riau, Partai Golkar, Dapil Kabupaten Kampar. Sembilan, Maria Magdalena boru Silalahi, DPR RI, Partai Golkar, Dapil Kabupaten Indragiri Hilir, Indragiri Hulu, Kampar, Kuantan, Pelalawan. 10, Depriwanto Sitohang, ST, MM, DPRD Sumut, Partai Golkar, Dapil Sumut 11, meliputi Kabupaten Karo, Dairi, Pakpak Bharat. 11, Lansar Maradil Perianto, AMD, DPRD Kepri dari Partai Perindo, Dapil 6 meliputi Sei Beduk, Nongsa, Bulan, dan Galang. 12, Hamonangan Sianturi, calon legislatif DPRD Taput dari Partai Nasdem, Dapil Siborongborong dan Muara. 13, Jadiaman Sianturi, caleg DPRD Kota Bekasi. Dari PDIP, Dapil 3 Bekasi meliputi Rawalumbu, Bantar Gebang, dan Mustika Jaya. 14, Apri Sianturi, ST, DPRD Sumut, PSI, Dapil Sumut 3, Deli Serdang. 15, Daniel Rudi T. Sianturi, DPRD Depok, PSI, Dapil 2 meliputi Beji, Cinere, dan Limo. Horas. 16, Hapri Sianturi, ST, DPRD Kota Tual, Maluku Tenggara dari Partai PSI. 18, Roni Sianturi, caleg DPR RI dari PDIP, Dapil Gorontalo nomor 1. 19, Teri Genta Sansui Siregar, SIP, MIP, DPRD Taput, Partai Demokrat, Dapil 2 meliputi Sipoholon, Pagaran, Parmonangan. 20, Meri Hertina Silaban, SPD, DPRD Humbahas, Partai Demokrat, Dapil 1 Dolok Sanggul. 21, Salomo Sianturi, SSN, DPRD Humbang Hasundutan, Partai Demokrat, Dapil 1 Dolok Sanggul. Godang do calegta on. Nomor 22, Kepler Torang Sianturi, SP, MM, DPRD, Humbang Hasundutan, Dapil 5. I ma sude caleg sian hita Pomparan Sianturi Simangonding. Tepuk tangan yang meriah. Caleg sian Horong Lumban Gambiri Sianturi. Sada, Sabam Parulian Parsaoran Manalu, SE, MAP, DPD RI, Dapil Sumut. Dua, Pahalatua Sianturi, DPRD DKI, Partai Perindo, nomor urut 1, Dapil Jakarta Pusat. Nomor 3, Kepler Sianturi, MA, DPRD Kota Tasikmalaya, PDIP, Dapil 1. Dohot sada nai, sian anggi dolinta, pomparan ni Simataniari, Poltak Siburian, SH, PDIP, DPRD Sumut, Dapil 9. I ma angka caleg na adong na naeng sitangiangkononta nuaeng, amang pandita nami. On pe, hupangido hami ma jolo tu caleg na hadir tu jolo laho memperkenalkan diri. Hupangido ma tu ompung dohot amangboru, ro hamu tu jolo perkenalkan diri, ompung, amangboru. Shalom, horas. Nama saya Daniel Rudi T. Sianturi, saya Purbaraja nomor 16. Saat ini saya masuk ke Dapil 2 Kota Depok untuk Kecamatan Beji Cinere Limo. Mangido tangiang ma tu angka ompung, bapak tua nami, inang tua, bapak uda, uda, dohot pariban nami, asa boi hami salah satu Sianturi di Kota Depok untuk masuk di DPRD Kota Depok. Mauliate ma. Shalom. Horas ma di hita saluhutna pomparan ni ompunta. Di angka damang dohot dainang, ai mungkin ra sungkun-sungkun do hamu. Boha pola ro sian Dolok Sanggul, inna rohamu do. Ai alana tangiang on manang di dia pe hita, molo nunga mangoloi Amanta Debata, sahat do tangiangta i. Alai ala kebetulan nantoari tugas tu Medan. Kebetulan muse marsogot adong rapat partai. Jadi ingkon ro do au tuson hian marsogot. Alai alani na tugas i tu Medan, unang pola mulak be au tu Dolok Sanggul, langsung ma sian Medan au tuson nangkin. Ala huboto adong acara on sesuai dohot pemberitahuan na di grup. Ah, ai anggo tong nama ingkon tu Jakarta hape, ba tong ma berangkat ma au annon pagi na sadari on asa huikuti ulaon i tahe ninna roha. Mansai las roha di angka damang dohot dainang di ulaon na tapatupa on. On ma ulaon na uli, ulaon na denggan na pinatupa ni pengurus nami DPP Pasimbur. Nunga manang beberapa kali anggota DPR on, on dope hea terjadi taulahon sian pomparan ni Pasimbur. On ma ulaon na uli on, parbue ni na tabentuk Pasimbur na taon na salpu di Muara. Jadi hami na di huta mansai las rohanami di ulaonta on dipatupa hamu. Ndang margogo hamu laho mangalean soara, alai tutu minimal tangiang ingkon baenon do tu na mardongan tubu. I ma na taula di bagasan tingki on di angka damang dohot dainang. Molo au sebenarna di huta do au, di Dolok Sanggul do. Disi do au caleg. Jala dapilhu pe holan lingkaran ni Dolok Sanggul i do. Holan sada kecamatan do. Ualu ma anggota DPRD disi. Hape na karejo nuaeng na manggarap adong marsampulu lobi, 15 adong. Untuk merebut ualu kursi. Jadi anggo di sana amang inang, Ndang boi be holan topoton tu jabu binoan gule, ndang boi. Ingkon tong nama pasahaton nama angka dalan partangianganna. Rata-rata do ra songon i sude. Jadi sangat sulit do na mambuat anggota dewan on, amang angka inang. Sulit do. Nang pe otik soara i naeng buaton. Ndang marlapatan nian tu halak hela on annon Sinaga soara i sibuaton. Godang di nasida, di hami otik, alai tong ummaol do hami na saotik on. Alani aha, ingkon patupaon do sipatupaon. Jadi ndang tuk gogo dohot pingkiran be sebenarna na mangalului anggota DPRD on. Holan tangiang nama. Alani aha angka amang angka inang hudokkon hami holan tangiang? Ai talean pe sileanonta, belum tentu dipillit hita. Jadi nilean sileanonta, ba, martangiang ma iba tong mangalean i, asa anggiat na talean i, na jinalona i diingot laho mamillit iba tu ari na naeng ro di tanggal 14 bulan 2 on. Jadi hampir satolop do pomparan ni ompunta Pasimbur dohot pomparan ni ompunta na adong di Dolok Sanggul, khusus Kecamatan Dolok Sanggul, mardos ni roha do nasida. Ndang na au na mangido paborhat hamu au, ndang ningku. Alai patupaon nasida ma paborhathon au di tanggal 24 bulan on, halak i do na patupahon. Jadi tung tangkas tangiangkonon nasida annon, sai ada komitmen do annon i, na so jadi pilit nasida. Jadi malas ni roha di angka damang dohot dainang, martamba ma na uli, martamba na denggan di bagasan tingki on, diuduti ma muse annon paborhathon dohot tangiang di hutanta Dolok Sanggul. Alani i ma di angka damang dohot dainang, molo sebenarna anggo dari sisi usia sebenarna, ndang dohot tian be au. Alana nga tolu periode. Nga tolu periode. Jadi, boasa ingkon dohot, ala kebetulan dipercayai au nga disan sebagai ketua DPC Partai Demokrat di Kabupaten Humbang, sehingga ndang boi so calon, wajib do. Molo ndang calon au, di PAW do au na diarahai. Na taon i, di PAW do, alai, alani i ma di angka damang dohot dainang, ba, ala nga dohot au, ba unang nian talu di hatuaon on. Tangiangkon hamu ma, paboa hamu ma tu angka keluarganta na adong di Kecamatan Dolok Sanggul, asa dipillit hita tu ari na naeng ro. Antong Tuhanta ma na mandongani hita, Tuhanta ma na mamasumasu hamuna di sude nian pomparan ni ompunta Simangonding, manang di dia pe ibana calon, diparsahalai Tuhanta ma, didongani Tuhanta, asa dipillit nian sian pomparan ni ompunta asa anggiat martambatamba tu ari na naeng ro angka anggota DPRD di manang di dia pe inganan nasida be. Antong hami sian na caleg, mauliate ma di hamuna amanami dohot inanami, Tuhanta ma na mandongani hita saluhutna. Horas ma di hita, boti ma. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Di hamu sude keluarga ni hulahulangku, paribanku, laengku, dohot sude na so boi hudokkon i sada persada. Salam ma jo sian hami sekeluarga, selamat tahun baru ma jo di hita saluhutna. Hupatandahon ma jo diringku, au na margoar Jendri Sinaga, na mangalap boru ni raja i Doktor Purnama Sianturi, tolu dakdanak baoa di jabu, sada parumaen, sada pahompu. Na parjolo Raja Darius Sutarjo Sinaga, mangalap boru parumaen, boru na dakdak, sian i ma sada pahompu, karejo di kantor pajak do i nuaeng di Pasar Rebo. Nomor 2, beremuna Hari Benarto Sinaga, sarjana hukum LLM, nuaeng imana pengacara do di Jakarta. Tamat sian UI do sian Inggris. Na patoluhon Tio Bonardo Sinaga, ima sarjana ekonomi sian USU, nantoari nga karejo di Pertamina, alai Ala sikola muse S2 di Inggris, baru na tanggal 15 i nga tamat imana na Desember i, mulak ma annon tanggal 16 on tu Indonesia mambahen tu ahu inna laho kampanye. Jadi nga singkop be nian sude beremuna i di jabu. Holan na so mangoli nama dua nai. Jadi i ma keluarga di jabu, hami maringanan di Jalan Swadaya Raya nomor 24. Jadi ahu calon DPR RI sian PDIP, dapil 3, nomor 4. Dapil 3 on i ma meliputi Langkat, Binjai, Karo, Pakpak Bharat, Dairi, Kabupaten Simalungun, Kota Siantar, Batubara, Asahan, dohot Kota Tanjung Balai. Sangat luas do, sangat dao antara perbatasan tu Aceh sahat tu perbatasan ni Riau. Jadi tung mansai loja do di hamu angka amang dohot inang na mangulahon on. Jala nunga maju ahu na taon 2019 i. Holan hurang sangiris nai nang 200 suara do ahu, talu sebenarna monang do. Alai ndang berpengalaman dope tingki i perkara di partai, monang do nian. Alai adong sada halak hita na bagi mambola partner i bagi dijanjihon ahu tingki i pe ahu i, alai ndang jadi tong. Alai Tuhan do na manontuhon, nihalashon ma i sude. Jadi diulahi ma muse 2024 on maju ahu sian dohot nomor 4 ma. Jadi na hupadok, hupangido tu hamu sude hulahulangku, paribanku, sude ma na mangkaholongi ahu, asa songon na nitangiangkonmu hami annon sude caleg asa monang. Ndang na laho kampanye ahu, amang. Ndang na laho calon, na laho monang do. Anggo na laho kampanye do, na laho calon, ndang pola bertanding be. Jadi molo adong pe annon, molo so monang do ndang torus songon on tong. Alana sangat borat do DPR RI on. Songon lubang ni jarum do. Ingkon dapothu do suara minimum 150.000 suara. 150.000 suara, sangat, sangat borat. Hape saingan sangat berat. Molo sainganku sian an si Junimat Girsang, si Jarot. Godang dope si Anton Sihombing. Na godangan, si JR Saragih. Jadi memang borat-borat do. Adong do Wakapolri tong alo disi. Angka jenderal, angka bupati, gubernur. Jadi holan tangiangmu do na boi mambahen ahu monang. I do. Urupi hamu ahu damang dainang. Paboa hamu tu sude keluarganta na adong disan. Nunga maksimal ahu nian mangula ulaon. Sian serep ni rohangku mangido tu hamu, bantu hamu ahu. Tangiangkon hamu ahu, asa sehat, boi hita monang di 2024 on. Sai anggiat ma nian ulaonta sadari on marparbue tu angka tingki na naeng ro. Jala sude caleg na dison on ditangiangkon monang ma sude hami. Mauliate ma di sude hulahulangku na mangalean pangurupion, mangalean tangiang, mangalean sude. Sai anggiat-giat sehat hami mangulahon sude ulaon on jala monang di tanggal 14 Februari 2024. Jadi hami sekeluarga Ompu Tornauli mandokkon mauliate ma di sude keluarga ni hulahulangku. Sai Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Pos do rohangku, ndang mudup Tuhan i, marbinege do di sude tangiang ni hulahula. Mauliate ma, i ma pangidoanku tu hamu, jala molo adong keluarganta sude dapil na hudokkon sitangkaningan i, mulai sadari on, suru hamu ma mambahen nang gopala, setiap KK mambuat 30 halak sakeluarga, pasti do monang. Songon i ma sian ahu, ndang pola godang dohononku, nga godang hian nangkin didokkon amang on mengenai caleg on, nunga sangat loja iba, nga loja tiap ari. Molo secara materi do nian, ai so adong na mandukung ahu caleg on, anak pe sude ndang na mandukung. Na jolo pe ahu nionya pe ndang didukung, asa halak ahu do. Alai sahali on, nga ditangiangkon borumu pe ahu, sahali on. Anggo na jolo ndang adong iloas. Alana tingki parpunguan di Dairi, ro jo omak satongkin. Holan jongjong pe ho partangiangan ni Sianturi na di Kabupaten Dairi dohot Simalungun ningku. Ndang olo. Ah, ulahon ma, ulahon ma, siulahon na lima hita inna do. I ma. Jadi, i ma, alai anggo sadari on nga ditangiangkon ahu, tiap ari do ditangiangkon, tiap ari. Nang pe so pajumpang boi hami, melalui telepon ditangiangkon do. Pos do rohangku, dohot sude hamu hulahula mandukung ahu. Sian serep do rohangku, mauliate ma di Tuhan i, amin ma sude. Horas ma, mauliate. Mauliate ma di amangboru, songon i nang di anak niba, Apri Sianturi, nang di Ompung Bresman. Daniel Sianturi, sorry, Daniel Sianturi dope. Anak niba. Jadi, ala naeng ibadah nama, asa siap-siap parhalado nami, alai adong informasi di hita, di dalam perjalanan do nuaeng sada caleg nai i ma Pahalatua Sianturi sian anggi dolinta Lumbangan Biri. Tong ma annon asa diboan amang pandita di tangiangna. Songon i ma hupasahat hami, on pe hupasahat hami ma tu parhalado dohot amang pandita laho manguluhon ibadah tangiang borhat-borhat di tonga-tonganta. Puji Tuhan, luar biasa parpunguanta di bagasan borngin na lambok on. Jadi, todusononta ma muse udutanta ma, asa tamulai ma kebaktianta. Tabereng ma jolo lembaranta na tatiop di kolom 2, P, pemimpin, U, umat. Torus muse di kolom 3, nyanyian pujian, Somba ma Jahowa, boru-boru, perempuan, baoa, laki-laki, sudena, seluruhnya, semua kita sama-sama nyanyi. Di kolom 4, P, pemimpin, W, wanita, PR, pria, U, umat. Jadi, annon hita di kolom 9, kita mengumpulkan persembahan. Jadi, tamulai ma. Marende ma hita sian Kidung Jemaat nomor 64 ayat 1, 2, Bila Kulihat Bintang Demi. Jemaat berdiri. Oleh Tuhanmu darahnya kudus, maka jiwaku pun memuji-Mu. Sungguh besar Kau Allahku, maka jiwaku pun memuji-Mu. Sungguh besar nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus yang menciptakan langit dan bumi. Janganlah kiranya kasih dan setia meninggalkan engkau. Maka engkau akan mendapat kasih dan penghargaan. Dalam pandangan Allah serta manusia. Haleluya. Mari kita berdoa. Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, puji-pujian dohot hamauliateon ma hupasahat hami na pungu on tu adopanmu na badia i. Di siala pandonganionmu, pangiring-iringmu di daging dohot tondinami. Diramoti Ho do hami Tuhan, tarlumobi ma dilehon Ho do di hami gogo dohot hahipason di na laho mandalani ari-ari ni ngolunami. Alani i ma Tuhan, nda tama ma hami mandok mauliate tu adopanmu na badia i. Jala na marpangidoan dope hami Tuhan, tu ari na mangihut di na laho manguduti ari-ari ni ngolunami, tongtong ma Ho na mangaramoti hami, sahaphononmu tu hami hahipason Tuhan. Tuhan, huhalashon hami do di borngin na lambok on, dipataru asi dohot holong ni roham do hami. Boi hami marpungu di inganan on Tuhan, i ma di Romian Resto on. Na naeng martamiang hami Tuhan, laho borhat-borhat calon legislatif taon 2024, pomparan ni Simangonding Sianturi, Lumban Gambiri, Sianturi, boru, bere, ibebere, se-Indonesia. Tuhan, alani i ma marpungu hami di bagasan borngin on. Tuhan, ro ma Ho tu tonga-tonganami. Mian ma Ho Tuhan di tonga-tonganami di bagasan kebaktiannami on Tuhan. Sian na mamulai hami Tuhan, sahat tu na mangujungi on Tuhan, Ho ma tongtong na mian di hami. Pasu-pasu ma hami Tuhan na ro dison. Tarlumobi Tuhan na so haru ro dope Tuhan dongannami. Tuhan, pataru ma di bagasan las ni roha. Tuhan, hupasahat hami ma sude punguannami on tu Ho. Ho do Tuhan marsangkap hami, alai Ho do Tuhan na pasauthon. Lehon ma Tuhan las ni roha di hami tu ari na mangihut. Jalo ma Tuhan tangiangnami on, elek-eleknami on. Mardalan ma Tuhan kebaktiannami on di bagasan las ni roha dohot dame na sumurung sian Ho i. Tuhan, na marlaok dosa do hami. Ampun ma i Tuhan tu dolok parasian ni roham. Unang alani i tarambak angka pasu-pasu na naeng silehononmu dope tu hami. Martangiang hami Tuhan, holan mangasahon goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Sipalua hami. Amen. Tauduti ma muse, marende ma hita sian Buku Ende 585. Cek, cek. Puji ma Jahowa Debatanta. Amen, haleluya. Parasi rohana, sumurung do Ibana. Haleluya. Taendehon ma goar ni Debatanta. Amen, haleluya. Alani denggan ni basana na tu hita. Amen, haleluya. Endehon, amen, haleluya. Endehon, amen, haleluya. Endehon, amen, haleluya. Endehon, amen, haleluya. Amen, haleluya. Na bonar jala marmulia do Jahowa. Amen, haleluya. Tapatimbul ma goar ni Debatanta. Amen, haleluya. Na tigor jala na pemazmur berbalasan, doa mohon kemenangan. Kiranya Tuhan menjawab engkau pada waktu kesesakan. Kiranya dikirim-Nya dan disokong-Nya engkau dari Sion. Kiranya diingatkan-Nya segala korban persembahanmu. Kiranya diberikan-Nya kepadamu apa yang kau kehendaki. Dan dijadikan-Nya berhasil apa yang kau rancangkan. Kami mau bersorak-sorai tentang kemenanganmu. Kiranya Tuhan memenuhi segala permintaanmu. Sekarang aku tahu bahwa Tuhan memberi kemenangan kepada orang yang diurapi-Nya. Orang ini memegahkan kereta dan orang itu memegahkan kuda. Tetapi kita bermegah dalam nama Tuhan Allah kita. Mereka rebah dan jatuh. Tetapi kita bangun berdiri dan tetap tegak. Ya Tuhan, berikanlah kemenangan-Mu kepada hamba-Mu. Jawablah kiranya kami pada waktu kami berseru. Amin. Kita bernyanyi dari pujian Indah Rencana-Mu Tuhan. Indah rencana-Mu, Tuhan, di dalam hidupku. Walau ku tak tahu dan ku tak mengerti semua jalan-Mu. Dulu ku tak tahu, Tuhan, berat kurasakan. Hati menderita, aku tak berdaya menghadapi semua. Tapi ku mengerti sekarang, Kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencana-Mu. Tapi ku mengerti sekarang, Kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencana. Kita ulang sekali lagi, indah rencana-Mu. Indah rencana-Mu, Tuhan, di dalam hidupku. Walau ku tak tahu dan ku tak mengerti semua jalan-Mu. Dulu ku tak tahu, Tuhan, berat kurasakan. Hati menderita dan ku tak berdaya menghadapi semua. dan ku merasakan indah rencana-Mu. Tapi ku mengerti sekarang, Kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencana-Mu. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencana-Mu. Mari kita berdoa. Itulah keyakinan iman dalam perjalanan perziarahan kami di tengah dunia yang penuh kemelut, penuh masalah dan misteri. Banyak hal yang kami tidak tahu, bahkan dalam banyak hal kami tidak sanggup. Tetapi penyertaan dan kehadiran Tuhan yang menjadi dasar dan fondasi iman kami, memastikan bahwa Tuhan selalu ada bersama. Dan itulah yang membuat kami mampu melihat perkara-perkara yang sulit, yang masih misterius, tetapi di dalamnya kami melihat tangan Tuhan terulur, menolong dan menopang. Keyakinan inilah yang membawa kami menjadi sehati sepikir dalam rangka menopang, mendukung, mengutus saudara-saudara kami yang telah mengikhtiarkan dirinya menjadi calon legislatif tahun 2024 di seluruh pomparan Simangonding se-Indonesia maupun Lembaga Miri dan Mataniari, baik anak, boru, bere, ibebere. Kiranya melalui keyakinan dan firman Allah yang sebentar kami baca renungkan, mereka mantap melangkah dan dimampukan untuk menghadapi segala hal dan dituntun untuk melewati, terlebih masuk kepada peristiwa kemenangan. Itu harapan dan doa kami. Karena itu, ya Allah, berfirmanlah supaya kami diteguhkan, supaya kami dikuatkan, diarahkan, dihibur, dan diberi jaminan akan kehadiran yang membawa kemenangan dalam kasih anugerah-Mu. Bersabdalah, kami sedia mendengar demi Yesus Kristus, Sang Firman yang selalu Immanuel dengan kami. Kami berdoa. Amin. Bapak, Ibu, dan Saudara yang dikasihi Tuhan, dalam ibadah hari ini, dalam sukacita tangiang borhat-borhat, awalnya bergumul, kira-kira mau tema apa. Ya. Tapi dalam banyak membaca berbagai sumber-sumber, saya tergeletik dan akhirnya Tuhan sedang berbicara. Waktu baca banyak, ternyata mata saya tertuju kepada berita rohani yang disampaikan di berbagai WA, termasuk di Pasimbur, di marga-marga yang lain, yaitu perenungan Almanak HKBP. Tidak kebetulan menurut saya, ini adalah suara Tuhan yang pasti untuk mengarahkan kita. Tentang kalau hari ini Almanak HKBP mengambil dari Keluaran pasal 3. Dan saya akan baca ayat 10 sampai dengan 14 yang menjadi dasar perenungan untuk tugas perutusan pemberangkatan manang paborhathon angka donganta na gabe caleg. Keluaran pasal 3 ayat 10 sampai ayatnya yang ke-14. Demikian firman Tuhan. Jadi sekarang, pergilah, aku mengutus engkau kepada Firaun untuk membawa umat-Ku, orang Israel, keluar dari Mesir. Tetapi Musa berkata kepada Allah, "Siapakah aku ini? Maka aku yang akan menghadap Firaun dan membawa orang Israel keluar dari Mesir." Lalu firman-Nya, "Bukankah Aku akan menyertai engkau? Inilah tanda bagimu bahwa Aku yang mengutus engkau. Apabila engkau telah membawa bangsa itu keluar dari Mesir, maka kamu akan beribadah kepada Allah di gunung ini." Lalu Musa berkata kepada Allah, "Tetapi apabila aku mendapatkan orang Israel dan berkata kepada mereka, 'Allah nenek moyangmu telah mengutus aku kepadamu,' dan mereka bertanya kepadaku, 'Bagaimana tentang namanya?' Apa yang harus kujawab kepada mereka?" Firman Allah kepada Musa, "Aku adalah Aku." Lagi firman-Nya, "Beginilah kau katakan kepada orang Israel itu, 'Akulah Aku telah mengutus Aku kepadamu.'" Demikian firman Tuhan. Bapak, Ibu, dan Saudara yang dikasihi Tuhan, baik yang hadir kita di tempat ini maupun yang ada di tempat masing-masing lewat live streaming ini, kita sedang dalam satu kesatuan hati untuk berdoa memberangkatkan saudara-saudara kita, para caleg dari Sianturi, baik Simangonding, baik Lumban Gambiri, Mataniari yang tadi sudah dibacakan nama-nama mereka. Tentu ini ada harapan di sana yang tergambar dan tercetus, agar saudara-saudara kita ini diberi kekuatan, diberi hikmat, diberi kuasa dalam menjalani proses demi proses sampai nanti tanggal pemilihan 14 Februari. Diberi juga berbagai kemudahan-kemudahan dan berbagai aspek yang lain yang membuat mereka semakin melihat peristiwa-peristiwa ajaib. Dan kita berdoa juga supaya mereka memperoleh kebahagiaan lewat kemenangan. Itu tadi yang disuarakan oleh saudara-saudara kita, walaupun yang hadir pada saat ini ada tiga orang. Bapak, Ibu, dan Saudara yang dikasihi Tuhan, pertama kita melihat tugas perutusan itu ketika disampaikan oleh Allah kepada Musa untuk menghadap Firaun. Tugas itu bukan sekedar tugas hanya menghadap, tetapi juga tugas akhirnya adalah membawa umat keluar dari Mesir. Kenapa? Karena memang umat Israel yang ada di Mesir mengalami penderitaan yang hebat, dan suara itu telah sampai kepada Bapa di sorga, sehingga Dia amat miris hatinya dan tergerak oleh belas kasihan untuk menyelamatkan mereka. Namun, Tuhan tidak langsung bertindak dengan tangan-Nya menghajar, menghancurkan Mesir, tetapi Dia memakai tangan manusia. Itulah sebabnya Dia memilih dan mengutus Musa. Ada banyak perkara-perkara di dunia yang menjadi bagian dari pergumulan Allah, terutama berkaitan dengan persoalan kehidupan yang mengalami ketertindasan, yang mengalami kelaliman, yang mengalami berbagai kesulitan dan penderitaan-penderitaan lain, yang harus mengalami pembebasan. Itu kehendak Tuhan. Di dunia kita pun saat ini masih banyak penindasan, masih banyak persoalan-persoalan yang buat masyarakat kita tertindas, entah itu secara langsung atau tidak langsung, entah itu dalam bidang sosial, politik, ekonomi, pendidikan, budaya, bahkan juga di dalam keluarga. Ada banyak mengalami ketertindasan. Tentunya banyak bentuknya. Apakah itu kemiskinan, keterbelakangan, sakit penyakit, demikian juga pengangguran, atau mereka yang terus dibully, macam-macam penderitaan. Intinya, Tuhan menghendaki seperti juga dikehendaki oleh bangsa ini, agar seluruh rakyat Indonesia mengalami sila kelima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Bukan segelintir, bukan sekelompok, tetapi seluruh rakyat. Keadilan sosial. Semua orang dapat merasakan nikmat kehidupan, sekalipun berbeda kuantitatifnya, Semua orang ingin merasakan berbagai nikmat dari relasinya. Walaupun berbeda kita agama, ras, golongan, tetapi semua harus merasakan hasil bumi sebagai pemberian Allah, hasil pembangunan sebagai kreasi yang diberikan Allah, dan hasil segala sesuatu yang dibuat oleh Tuhan melalui pemerintah. Berarti semua orang merindukan dan Tuhan menghendaki. Dalam rangka itu, Tuhan memakai orang. Ada saatnya nanti Tuhan ambil alih, tetapi Dia mau supaya manusia itu terberdaya. Supaya manusia itu dapat menikmati dirinya lewat pemberdayaannya, maka Tuhan mau memakainya. Tuhan tidak mau menjadikan kita robot atau hanya penikmat saja. Kenikmatan terbesar kalau kita menghasilkan nikmat itu. Bukan sekedar menikmat, tetapi menghasilkan nikmat itu, lalu kita bisa melihat orang lain menikmati, itulah kebahagiaan terbesar. Ketika saya melihat istri saya bahagia karena prakarsa atau perbuatan saya, itulah berkat terbesar. Bukan sekedar saya dapat, itu namanya egois. Tetapi kasih itu yang membawa nikmat selalu mengatakan apa yang saya lakukan supaya orang lain bahagia. Itulah yang Tuhan lakukan dalam peristiwa Natal waktu lalu. Dia rela meninggalkan tahtanya, lahir ke dunia supaya dunia diberi damai sejahtera. Itu tema kita di Natal, dimuliakanlah Tuhan, damai sejahtera di bumi. Tuhan menghendaki setiap orang untuk menjadi pelaku, untuk menjadi utusannya. Setiap kita berarti apa? Utusan-utusan Tuhan. Setiap orang yang percaya kepada Yesus, dia adalah murid, dia adalah tugas. Kalau minggu yang hari kemarin, Natal kita yang dipakai dalam almanak adalah mengenai tugas perutusan murid. Aku mengutus kamu seperti domba ke tengah-tengah serigala. Karena itu cerdiklah seperti ular, tulus seperti merpati. Semua kita diutus. Ke mana kita diutus? Kalau Musa diutus ke Firaun, menghadapi persoalan besar, ke tengah dunia, Tuhan tidak mengatakan kamu melarikan diri, tetapi justru masuk kepada masalah. Padahal kita tahu, Bapak Ibu, justru Musa melarikan diri dari Mesir. Dia punya persoalan besar di sana. Dia telah membunuh orang Mesir dan telah dicari oleh pemerintah atau pemimpin dari Mesir. Tetapi justru Tuhan mengutus ke liang singa itu. Justru Tuhan mengutus Musa ke sarang penyamun itu. Tidak enak memang. Iya. Tuhan mengutus kita ke dalam dunia. Ke dalam dunia. Tidak ada di dunia ini yang lepas dari kehadiran Allah. Karena itu tidak ada dikotomi atau pembedaan, pemisahan antara dunia rohani dengan dunia sekuler. Kadang-kadang, olo do hita mandok, ai unang hatai hamu dison i, on huria do on, molo so i, dihatai dison, ndang pola sihataonmu dison, on bisnis do on. Tidak ada. Itu pemahaman yang keliru. Dunia bisnis, politik, ekonomi, pendidikan, budaya, dan seterusnya adalah dunia yang di mana juga Tuhan hadir. Kudusnya di gereja sama dengan kudusnya di bisnis. Kalau kita menjaga kekudusan, memuji Allah di gereja, itulah yang harus kita hidupi di masyarakat. Jadi bukan berarti kalau di gereja kita kudus, tertib hukumnya, mengikuti aturan, tidak mau berdosa, tetapi di sana kita bisa melakukan, nah, ini yang salah kaprah. Justru Tuhan hadir di bisnis, Tuhan juga hadir di DPR, Tuhan juga hadir di DPRD, di mana pun Tuhan hadir. Karena dunia ini milik Tuhan dan ada di bawah kuasa kehadiran dan kuasa pemerintahannya. Jadi tidak ada. Kadang-kadang molo didok di adat, ai on adat do, ndang huria on. Itu pemahaman yang keliru. Jangan tempatkan Tuhan di gereja. Tuhan itu hadir di mana pun manusia hadir. Bahkan tanpa manusia hadir pun Tuhan ada, karena Dia melampaui semuanya. Karena itu setiap hidup yang kita hidupi, mau di bisnis, mau di politik, mau di ekonomi, mau di pasar, mau di rumah, mau di adat, itu dunia Tuhan. Dan itu suci adanya. Yang merusak adalah manusia yang membuat sistem itu jadi rusak. Dunia itu pada dasarnya suci. Bisnis itu suci, Politik itu kalau disebut politik kita langsung negatif. Karena memang kita tidak bisa pungkiri, dalam dunia politik seringkali memang segala cara dipakai demi tujuannya. Sehingga terjadilah berbagai kehancuran. Pada dasarnya politik itu adalah seni menata dan mengelola kekuasaan demi kemaslahatan orang banyak atau rakyat, kata Aristoteles. Berarti politik itu baik adanya. Allah juga adalah raja. Allah dalam istilah disebut raja berarti berpolitik juga Allah. Betul. Allah itu raja di atas segala raja. Makanya politik itu harus dikuasai politik ilahi yang berpusat pada kasih keadilan. Karena itu tidak perlu kita tabu mendengar politik. Justru kita harus terberdaya dalam nilai politik. Saudara dan saya harus ikut nanti pemilihan tanggal 14 April untuk pileg dan pilpres. Itu tanggung jawab pileg 12 Februari ya, 12 Februari. Itu tanggung jawab untuk tanggal 14 nanti, tanggung jawab politik kita, kita harus lakukan. Soal perkara siapa yang dipilih, itu urusan orang per orang. Tetapi bahwa tanggung jawab itu harus kita lakukan, karena itu dunia yang harus kita diutus. Termasuk saudara-saudara kita yang secara khusus memberi dirinya sebagai caleg. Mereka diutus secara khusus dalam dunia itu untuk menjadi bagian dari tangan Allah mengelola negara ini. Untuk menata sistem pemerintahan dan seluruh yang berkaitan kenegaraan dan kebangsaan Indonesia agar tercipta keadilan bagi seluruh rakyat Indonesia tadi. Karena itu, saudara-saudara kita yang kita berangkatkan ini adalah utusan-utusan khusus Allah dalam dunia politik, khususnya di legislatif. Nanti ada juga mungkin di bupati, ada juga di wali kota, atau di pemerintahan-pemerintahan yang dari level yang paling tinggi sampai yang paling bawah. Mereka juga adalah utusan. Jadi bukan hanya para caleg, tapi semua. Tapi hari ini secara khusus dalam konteks politik di legislatif, kita akan mengutus dan memberangkatkan mereka. Sebab kita yakini seperti Musa, mereka diutus Tuhan menjadi tangan Tuhan yang akan mengerjakan kebaikan. Intinya membawa pembebasan seperti Musa kepada bangsa Israel. Tapi juga jangan kita lupa, memang dunia yang itu suci adanya. Tetapi faktanya karena dosa, dunia yang kita miliki ini adalah dunia Fir'aun. Dunia yang dikuasai dan diperintah kadang-kadang atau banyak pihak-pihak yang justru berdiri sebagai Fir'aun-Fir'aun yang hanya melegalkan segala kekuasaan demi kepentingannya, bahkan melakukan segala cara demi tujuan-tujuan pribadi maupun kelompoknya, sehingga bisa menghancurkan kehidupan. Itu fakta memang. Bahkan seperti dalam pengutusan Yesus disebut dunia serigala. Serigala yang memang kejam, sadis, dan hanya menghisap serta memangsa. Ada memang serigala yang kelihatan sudah galak, sudah jahat. Tetapi paling banyak di sistem politik kita adalah serigala berbulu domba. Berbulu domba, tidak ada niatan yang baik kecuali kepentingan yang besar yang mau dituju. Tidak ada harapan supaya membaikkan orang lain, tetapi harapannya memperoleh sebanyak-banyaknya. Walaupun untuk itu dia siap melakukan apa. Itulah tampilnya janji-janji, hebatnya penampilannya luar biasa, seperti layak domba yang baik, tetapi ternyata adalah serigala. Karena itu, Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, dalam dunia serigala, dalam dunia Fir'aun yang penuh kejahatan, intrik politik dan segala macam, lalu bapak-bapak, ibu-ibu yang menjadi caleg diutus ke sana, sama seperti domba yang diutus ke tengah-tengah serigala, atau Musa yang diutus kembali ke sarangnya, sama saja menyerahkan diri untuk dibunuh. Itu bukannya naif kalau Tuhan mengutus kita ke dunia itu. Betul. Itu naif, itu tidak masuk akal. Tetapi jangan kita langsung hopeless, karena apa? Yang mengutus itu adalah Allah. Dialah yang punya langit, bumi, dan segala isinya. Sehingga dikatakan oleh Tuhan kepada Musa ketika dia tadi bertanya, "Bagaimana mungkin itu? Saya ini lemah, saya terbatas, saya tidak mungkin." Kalau kita katakan sekarang, "Saya punya harta juga sedikit, uang saya terbatas, kemampuan saya terbatas, relasi saya mungkin terbatas, segalanya terbatas." Tetapi Tuhan mengatakan, "Bukankah Aku yang menyertaimu?" Inilah pegangan bagi saudara-saudara kita yang menjadi caleg. Bukan manusia andalanmu. Bukan orang per orang, bukan partai. Itu hanya semua alat saja. Tidak ada jaminan. Tadi dari Uda Ompu Grace mengatakan, belum tentu jaminan nang pe nunga nilea sipalas rohana. Godang do peristiwa na jolo i di hutanami, nga sude mandok, ndang adong sian hita. Alai holan ro tingkina i serangan fajar, tor dilean opat hali manang na tolu hali lipat sian na nilean i. Pinda do satonga. Hape tingki i nunga didok, ndang adong pola. Didok, tabaen ma hamuliateon, ndang pola amangboru. Jolo manamun ma jo na tasuan i. I ma hata on. Alai ndang ro dope serangan fajar i tingki. Alai holan ro serangan fajar i malam i, tor dilehon sekian, oh, sian hami lima, sian hami 10 ninna. Hampir satonga ndang disi be. Ya. Itu fakta. Jadi itu benar. Tadi lae juga Sinaga mengatakan sebenarnya menang waktu periode yang lalu. Tapi itulah intrik politik. Permainan-permainan kekuasaan dengan segala macam cara dia bisa lakukan. Mungkin kemarin kalau lae Sinaga masih hijau, masih baru, belum tahu. Sehingga dimainkan oleh pihak lain. Bisa jadi karena itulah sistem yang Fir'aun-Fir'aun dan serigala-serigala yang hanya memangsa tanpa peduli moral, apalagi nilai iman. Tetapi jangan takut. Jangan gelisah. Tuhan mengatakan, "Bukankah Aku menyertaimu?" Menyertai semua para caleg kita di mana pun. Karena itu jangan andalkan diri sendiri. Jangan andalkan partai. Memang kita perlu partai, memang kita perlu orang, tim dan lain sebagainya. Kita butuh suara. Ya, kita lakukan sebisa kita. Kita lakukan semampu kita. Kita lakukan sebagaimana kita bisa mengerjakannya dengan tim kita. Selanjutnya, serahkan pada Tuhan. Proses memang bagian kita, Bapak Ibu. Proses adalah bagian kita mengerjakan, mendekati seperti hari ini kita lakukan, ini proses. Datang dari sana kita kumpul, ini proses. Nanti caleg kita mempromosikan diri lewat tim dan semua relawan-relawannya mempromosikan, itu proses. Lakukanlah semampu dan sebisa mungkin sebagai prosesmu. Hasil Tuhan yang akan mengerjakan. Amin. Bukan kita. Saya sangat menjadi saksi hidup buat Ompu Grace Doli, karena kami satu kampung. Secara nilai keuangan periode yang lalu, di seluruh DPRD Kabupaten Humbang Hasundutan, nggak mungkin. Duitnya kecil. Orang berpikir kecil kemungkinannya menang. Tetapi duit yang kecil itu dengan strategi, dengan pendekatan yang door to door dari hati ke hati. Dan salah satu yang saya lihat dari Uda ini yang saya saksikan, inilah salah satu bukti dari tangan Tuhan itu bekerja yang waktu itu saya lihat. Kami lagi ngobrol, pas saya pulang, tiba-tiba ada yang mengatakan, "Ini ada tabrakan. Masuk di sana." Itu sudah jam 11 malam lewat. Tetapi mereka, Uda ini harus pergi. Membantu ke rumah sakit, dia bawa, diobati, dan lain. Hanya telepon, "Ompung, sudah gini." Bawa sana, langsung pergi. Kita berhenti bicara, Uda ini pergi. Demikian juga orang masuk rumah sakit, dia habis dijemput, dibawa, ditolong. Itulah karya yang membawa kehidupan. Itu yang diingat, itu prosesnya. Maka Tuhan ingat, ketika proses kita lakukan dengan benar, dengan tulus, dengan sungguh-sungguh, semampu kita, maka itulah yang paling diberkati. Amin. Mengandalkan Tuhan, melakukan apa yang prosesnya. Bisa saja menurut orang, "Kok bisa?" Kebetulan adik saya jadi salah satu timnya. Dia cerita kepada saya, dulu model, bukan lagi model yang dulu yang kami 10, kami 15, tidak lagi. Kalau bilang 10 siapa? Tunjukin ke saya, saya langsung ke orang nih. Lalu melalui hubungan keluarga. Di daerah begitu. Tapi puji Tuhan, akhirnya karena anugerah Allah berhasil, padahal nilai minim. Yang lain sudah em-eman, tapi juga tidak masuk. Allah yang mengerjakan. Kita yang merencanakan, Tuhan yang membuatnya berhasil. Karena itu jangan kita sandarkan pada diri dan kekuatan kita. Karena apa? Allah yang kita sembah itu disebut tadi namanya adalah Yahweh. Aku adalah Aku. Siapa namanya? Allah Yahweh. Apa artinya Aku adalah Aku? Dia yang mau mengatakan tidak ada Allah lain selain Aku. Dan Aku yang menciptakan langit, bumi, dan segala isinya, itu di bawah kekuasaanku. Tidak ada satu iota pun di dunia ini yang bukan di bawah kuasa dan kehendak-Ku. Akulah Aku. Dan Allah yang berkuasa berdaulat ini selalu bertindak untuk kebaikan orang yang percaya kepada-Nya. Selalu mengutamakan orang-orang yang selalu berseru kepada-Nya. Selalu memprioritaskan mereka yang dengan rendah hati memohon, mengakui keterbatasannya seperti Musa, "Saya tidak bisa, siapakah aku ini, Tuhan? Apakah nanti mereka menerima saya? Bagaimana saya mungkin?" Mengakui keterbatasannya di hadapan Allah. Mengakui kelemahannya, mengakui ketidakberdayaannya, mengakui kehinaannya. Lalu dia datang, "Bagaimana aku, Tuhan, yang lemah ini?" Maka Tuhan berkata, "Akulah Aku. Aku yang Aku mengutus Aku. Katakan kepada mereka, Akulah Aku yang mengutus Aku." Jadi Aku adalah Aku itu adalah nama. Kalau kita ganti, Yahweh-lah yang mengutus Aku kepadamu. Yahweh-lah yang mengutus semua para caleg kita ke tengah-tengah pergumulannya, hingga kita berharap sampai di Senayan, sampai di tempat DPR, di kabupaten, kota, provinsi, sampai di mana pun mereka akan berjuang dan berhasil. Amin. Karena itu, Bapak Ibu yang saudara dikasihi Tuhan, mari semua kita dipanggil bersama juga para caleg, tapi secara khusus caleg kita utus, mumpung ada kesempatan ini. Selagi kita masih diberi waktu, kita semua ternyata diutus. Ada di sini DPP Pasimbur, diutus oleh Tuhan mengelola Simangonding. Itu dipakai oleh Tuhan, diutus untuk tugas itu. Ada ibu-ibu, kemarin diutus jadi panitia penggerak dari Natal. Itu para ibu-ibu. Sampai saya terkejut ketika saya melihat inang uda saya, inang uda Lia, biasanya ini fals suaranya. Tapi kemarin kok bisa hebat. Nah, itu bisa dipakai Tuhan. Ya. Saya tidak terbayangkan itu singernya ibu-ibu. Tadinya bayangan saya anak-anak muda. Luar biasa. Karena mau dipakai Tuhan, akhirnya menjadi indah. Menjadi luar biasa. Bahkan di luar prediksi saya kemarin. Itu luar biasa. Jadi siapa pun kita dipakai. Jangan kita bilang, "Saya sudah tua." Tua hanyalah usia. Tua hanya usia dan pemikiran kita jangan terus dipatok itu. Saya memang tua, kita ingat batasnya. Tetapi bukan untuk berhenti, hanya berbelok arah saja. Tadinya kita ke sana kalau jalannya lurus, kita ambil jalan yang lain sesuai dengan kondisi kita. Kita diutus sebagai opa, opung buat cucu kita. Kita diutus sebagai seseorang di adat untuk membangun punguan kita. Pokoknya di mana pun, sekecil apa pun sesuatu yang kita kerjakan demi kemaslahatan, kebaikan orang lain, di mana Tuhan dimuliakan, itu tugas perutusan kita. Amin. Jadi siapa pun. Nah, di sini ada kita di Romian ini diutus juga oleh Tuhan untuk menjadi berkat. Makanya saya bilang waktu pemberkatan tempat ini kepada Uda Lia dan keluarga, sesuai dengan namanya saja. Dia sudah diberkati Tuhan ini, tapi jangan lupa. Jangan cuman ro mian. Ro masuk mian. Hanya di dalam. Makanya saya bilang, ro mian teruskan ke yang lain. Supaya yang lain dapat, kita semua menikmati, termasuk hari ini. Kalau Uda Lia bilang, "Ah, nggak bisa di Romian, banyak pelanggan." Hanya di Romian doang berkat itu. Tapi ketika dia beri di Pasimbur, di tempat lain, di yang lain, akhirnya Romian itu juga dialami oleh orang lain. Kita terus diutus dan diberkati Tuhan. Karena itu, biarlah kita jadikan kesempatan ini setiap kita adalah anugerah. Maka lakukanlah. Istri adalah utusan Tuhan bagi suaminya. Suami adalah utusan Tuhan bagi istrinya. Kita orang tua adalah utusan Tuhan bagi anak. Anak, bagi kita yang masih punya orang tua, adalah utusan Tuhan untuk membahagiakan orang tua kita. Mari kita lakukan semuanya dalam kasih. Membebaskan mereka dari ketakutan, dari kesedihan, dan segala macam kehidupan yang menindas, supaya mereka menikmati kehidupan. Hidup ini adalah kesempatan. Amin. Mari kita respon sambil nanti kita mempersiapkan diri untuk doa khusus. Respon lagu firman Tuhan bahwa kita semua diutus, bersama dengan para caleg kita juga diutus, bahwa Tuhan menjamin dan menolong, memampukan mereka sehingga kuat. Dan kita berharap semua di dalam berkat Tuhan berhasil. Dan kita ingat bahwa Tuhan mau memakai hidup kita. Selagi kita masih bisa, selagi masih kuat, hidup kita pun jadi berkat. Kita respon dengan berkata, "Hidup ini adalah kesempatan." Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Katakan sekali lagi, hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Katakan, "Oh Tuhan, pakailah hidupku." Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat, oh Tuhan. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya, bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bapak, Ibu, dan Saudara, kita akan masuk dalam doa khusus, tangiang borhat-borhat. Molo dos nian rohanta, na tatangiangkon, ala adong do piga halak dison, maju ma tu jolo. Tatangiangkon ma denggan. Kalaupun saudara-saudara kita yang ada di tempat, bolehlah mendengar dan mengikuti peristiwa doa ini, supaya juga kuasa yang sama berlaku dan bekerja di dalam diri saudara-saudara kita semua, di mana pun berada. Kita boleh, Uda, bisa kita ke depan. Dan saya minta juga DPP kita sama-sama mengelilingi bersama penasehat. Kita kelilingilah supaya doa kita utuh, kuat semuanya. Dan nanti waktu berdoa kita semua berdiri, kita nyanyikan lagu yang tadi, menopang Bapak, Ibu, dan saudara-saudara kita yang jadi caleg. Kita akan berdoa bersama. Nanti saya yang pimpin doa, tapi semua kita ikut mendoakan supaya kita satu, sehati, sepikir. Nah, sinilah, Kak, kita di sini. Kita nyanyikan hidup ini sebagai penghantar kita untuk lebih mendalami hadirat dan kuasa Tuhan. Kita percaya Allah lah yang mengerjakan segalanya, membuat segala sesuatu berhasil. Kita mengerjakan bagian kita, Tuhan yang membuatnya menjadi baik. Asalkan kita mau melayani dengan sungguh, supaya kita menjadi berkat. Kita nyanyikan hidup ini. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan Hidup ini hanya sementara. Sekali lagi katakan, hidup ini adalah kesan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini, haleluya. Kita mauliate ni Tuhan, saudaraku. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara, sementara. Katakan, oh Tuhan, dengan sungguh-sungguh bahwa kita mau dipakai Allah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, oh Tuhan. Katakan dengan sungguh, saudaraku, mau dipakai Tuhan selagi masih kuat. Sebagai mau caleg di mana pun saudara berada, supaya hidup kita berarti, supaya hidup kita menjadi berkat. Bila saatnya nanti, bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Mari Bapak, Ibu, dan saudaraku, dalam posisi berdoa. Kita percaya kuasa Tuhan terus bekerja. Kita percaya bahwa janji-Nya yang menyertai dan menolong saudara-saudara kita yang akan berjuang dalam proses caleg di mana pun, entah di kabupaten, di kota, di tingkat provinsi, sampai di tingkat pusat DPR RI. Kiranya melalui ibadah ini, doa kita malam ini, kuasa Tuhan semakin bekerja, membuat saudara-saudara kita kuat dan sehat, membuat mereka ada dalam kegerahan, kebahagiaan, senang, tidak menjadi stres, dijauhkan dari semua itu. Segala hambatan, tipu muslihat si jahat yang ingin merongrong dan menghancurkan, dipatahkan kuasanya. Sehingga kuasa Allah saja yang menaungi, yang bekerja, yang membuat semuanya baik dan berhasil tepat pada waktunya. Karena Dia berjanji, Allah yang mengutus adalah Yahweh, yang terus bekerja. Dia penguasa langit, bumi, dan segala isinya. Dan Dia bekerja dalam kuasa yang dahsyat. Itu jaminan, itu penyertaan Tuhan, kehadiran-Nya. Karena itu dengan iman kita berseru kepada Tuhan. Dan walaupun saya pimpin doa, mari kita semua sama-sama berdoa dalam hati untuk saudara-saudara kita yang akan diutus dan dipakai oleh Tuhan menjadi calon legislatif dan kemudian akan menjadi para legislator di mana pun mereka ditugaskan Tuhan. Karena itu mari kita berdoa. Bapa di sorga, Engkau telah menyatakan isi hati-Mu. Engkau telah memperlihatkan bagi kami siapa Engkau. Allah yang mengutus Musa kepada Fir'aun untuk membawa Israel dari Mesir. Allah yang memperlengkapi Musa dengan kuasa dan kekuatan. Bahkan Allah yang telah menghancurkan segala penghalang-penghalang, sehingga Musa dapat memimpin Israel. Musa dipakai Allah luar biasa, sampai akhirnya Israel keluar dari Mesir dengan tangan kuasa Tuhan yang teracung, yang menolong, yang memberkati, yang menuntun, yang membimbing sampai kepada tujuan. Bahkan ketika Laut Teberau pun yang menghalangi, diselesaikan Tuhan dengan kekuatan ajaib-Mu. Ya Allah, kuasa itulah yang kami mohon terjadi bagi saudara-saudara kami yang hari ini berdiri di hadapan-Mu, yang juga di mana pun sekarang mereka bermohon kepada-Mu, di seluruh Indonesia, dari semua orang pomparan Dairi Simangonding Sianturi, Lumban Gambiri Mataniari, boru dohot bere maupun ibebere, seluruhnya kami bawa. Bekerjalah ya Tuhan di dalam dan melalui mereka. Berkuasalah atas mereka, sehingga mereka selalu sehat dan kuat, dipenuhi sukacita dan damai. Sekalipun beban kerja berat, tetapi biarlah mereka dimampukan mengatasinya dengan hikmat, sehingga mereka bisa melihat solusi-solusi yang dari Tuhan untuk mengatasi semua persoalan, untuk mencari strategi-strategi yang tepat, dan juga untuk melewati segala hambatan-hambatan. Sehingga dengan kuasa-Mu, dengan pertolongan-Mu, sesuai firman-Mu, Engkau urapi mereka, sehingga kemenangan pun, kemenangan-kemenangan terjadi bagi setiap saudara-saudara kami yang telah mengikhtiarkan dirinya menjadi caleg di mana pun. Terima kasih ya Tuhan, terima kasih. Berkuasalah atas mereka, bekerjalah di dalam melalui mereka bersama tim-tim mereka, para relawan. Dan biarlah mereka dengan seluruh konstituennya ada hubungan yang dibangun lebih baik lagi. Dan para konstituennya di mana pun mereka menjadi bagian dari dapilnya, mereka juga dengan rasional, dengan hati yang tulus, dengan sungguh-sungguh melihat tangan Tuhan berkarya lewat mereka untuk para caleg yang akan dipilih, khususnya dari Poparan Sianturi ini ya Tuhan. Terima kasih, kami serahkan mereka, kami utus mereka di dalam nama Tuhan. Bawa mereka ya Bapa untuk kemenangan yang bergemilang. Bawa mereka Tuhan menjadi pelayan-pelayan Tuhan di negara ini, lewat legislator, di kabupaten, di kotamadya, di provinsi, hingga di DPR RI pusat. Sehingga mereka menjadi alat yang ajaib di tangan-Mu, yang mengerjakan pembebasan bagi Indonesia, mengerjakan keadilan dan kasih bagi keadilan seluruh rakyat Indonesia. Terpujilah nama-Mu ya Tuhan, di dalam kuasa-Mu yang dahsyat, di dalam perutusan-Mu yang ajaib, berjalanlah mereka. Kami lepaskan mereka pergi menuju tujuan yang mulia dengan proses-proses pemilu yang akan dilakukan 14 Februari nanti, menjadi keajaiban bagi mereka dengan kemenangan yang gilang gemilang. Karena Kristus Yesus, oleh kasih-Mu yang dahsyat itu, dikerjakan, dimeteraikan Roh Kudus bagi saudara kami, bagi semua orang, segala kuasa-kuasa jahat, segala niat-niat yang ingin mencurangi, memanipulasi, atau upaya-upaya dari siapa pun, baik dari pelaku-pelaku di dalam negara ini maupun para relawan atau konstituen yang ingin memanfaatkan situasi ini, kami tolak semuanya dalam nama Yesus Kristus. Hanya kuasa-Mu yang bekerja dan bekerja dalam kebenaran, dalam ketulusan, kekudusan yang membawa kepada kesukaan menang. Terpujilah nama-Mu, karena kami telah berdoa dengan sungguh dan benar di dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Amin. Selamat, Mak. Ya. Boi ma tajalang hita sude, semangat. Oh, oke, tajalang ma, tapi DPP asa monang ma. Molo tung ison pe hujalang hami, hamu angka dongannami di dia pe maringanan lewat live streaming ini, naung hujalang hami ma hamu sudena, sude hamu calegnami, na di tingkat kabupaten, kota, provinsi dohot pusat. Sai ma tangiangnami tu hita sude. Selamat berjuang dan selamat meraih kemenangan. Kemenangan gilang gemilang bersama dengan Tuhan. Tinggal aha ina, Mak. Jadi ini kita semua salam supaya lebih afdol, kasihnya lebih mantap, doanya lebih mujarab atau lebih dahsyat. Jadi songon i ma tong di naung sude ma hita manjalang on ate. Di dia pe nuaeng hita saluhutna maringanan. Jadi mauliate ma di calegnami, semangat hamu torus, boi ma muse hundul hita. Selamat ma jala menikmati kemenangan kelak. Mari dengan penuh sukacita kita akan memberi yang terbaik kepada Allah, sebab Allah telah memanggil dan mengutus kita menjadi hamba-hamba-Nya dalam berkat-Nya yang ajaib. Maka kita pasti percaya karena jaminan berkatnya. Tuhan, tiap langkahku diatur oleh Tuhan, kita akan memberi persembahan dengan mengingat kata Alkitab. Hendaklah masing-masing memberi dengan sukacita, jangan karena paksaan atau sedih hati. Sebab Allah memberkati mereka yang memberi dengan sukacita. Dengan penuh sukacita kita percaya tiap langkahku diatur oleh Tuhan. Mari kita kidungkan kidung persembahan ini. Tiap langkahku. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan, dan tangan kasih-Nya memimpinku. Di tengah badai dunia menakutkan, hatiku tetap tenang teduh. Tiap langkahku, ku tahu Tuhan yang pimpin, ke tempat tinggi ku dihantar-Nya. Hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang baka. Di waktu imanku mulai goyah, dan bila jalanku hampir sesat, gondang Tuhanku penebus dosa, ku teguh sebab Dia dekat. Tiap langkahku, ku tahu Tuhan yang pimpin, ke tempat tinggi ku dihantar-Nya. Hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang baka. Tiap langkah, tiap langkahku, ku tahu Tuhan yang pimpin ke tempat tinggi. Kita bangkit berdiri. Hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa sorga yang baka. Mari kita akhiri ibadah hari ini, kita berdoa. Terima kasih ya Tuhan, kami telah dipenuhi sukacita lewat firman-Mu dan lewat tugas perutusan yang Tuhan kehendaki bagi sesama, bagi saudara kami, bagi anak-anak Tuhan. Dan kami berdoa buat DPP Pasimbur, Tuhan berkati. Pakai mereka menjadi alat yang ajaib di tangan-Mu untuk marmahani, menggembalakan seluruh pomparan Simangonding, Sianturi seluruh Indonesia, maupun juga pengurusnya untuk Lumban Gambiri atau Simataniari. Tuhanlah yang menolong dan memberkati mereka untuk menjadi berkat bagi ruas dari Sianturi. Terima kasih, berkati juga Rumian yang telah memberikan tempat dan memberi kami sukacita lewat segala sesuatu yang disediakan. Biarlah Rumian ini menjadi berkat bagi yang lain lewat segala sesuatu yang datang masuk tinggal di sini dan menjadi berkat mengalir buat yang lain, sehingga pada diri orang lain pun itu tetap Rumian. Bagi kami semua, Tuhan berkati dengan segala kehidupan kami. Kami mohon berkat kesehatan bagi setiap kami. Kesehatan, jikalau ada yang lemah tubuh, Tuhan jamah dan sembuhkan dalam nama Yesus, sehingga sehat kuat. Ada dalam duka, hiburkan. Di dalam punguan kami mungkin ada banyak yang sedang bergumul tentang kehidupan ini. Tolong mereka ya Bapa, sertai pimpin mereka sehingga mampu mengatasi dan menghadapi setiap persoalan. Dan tuntun mereka ke padang rumput hijau, ke air yang tenang. Lindungi mereka supaya selalu aman nyaman dan ada di dalam berkat-berkat-Mu. Demikian juga setiap keluarga kami Tuhan berkati, supaya utuh harmonis satu dengan yang lain, suami, istri, orang tua dengan anak. Demikian juga selalu ada dalam kebaikan Tuhan yang penuh kasih, rumah tangga yang damai. Demikian juga anak-anak kami berkati di tengah studi, di tengah pekerjaan mereka. Biarlah mereka bertumbuh dalam hikmat, taat, dan selalu baik, sehat, kuat. Demikian juga setiap rencana-rencana kami di tahun 2024 ini. Mari Bapa, Engkau tolong, mampukan, berkati kami, sehingga dapat melakukan semuanya dan berhasil di dalam berkat-berkat Tuhan. Terima kasih, sebagai wujud syukur kami, kami mempersembahkan tanda syukur kami kepada-Mu. Mari Bapa kuduskan agar menjadi dupa yang harum di hadapan-Mu dan dapat dipergunakan untuk pelayanan kasih keadilan di dunia ini. Jika sebentar kami akan kembali ke rumah kami masing-masing, Tuhanlah yang menyertai, tibakan di rumah dengan selamat, penuh sukacita, damai, dan bisa tidur dengan nyenyak untuk mengalami pemulihan tubuh joro kami, dibangunkan dalam sukacita baru esok pagi. Dan juga segala sesuatu yang sudah akan dirancang lanjutan dari ibadah ini, Tuhanlah yang memberkati. Inilah doa kami yang kami bawa dalam Yesus Kristus yang mengajari kami berdoa. Kita berdoa, Bapa kami. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Janganlah bawa kami dalam pencobaan, tapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan. Saudara-saudara, marilah kita kembali dari tempat ini, masuk dalam kehidupan kita sehari-hari. Berangkatlah saudara-saudaraku yang diutus menjadi legislator-legislator. Terimalah berkat Tuhan. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus, Sang Juru Selamat, anugerah dan pengasihan dari Allah Bapa, penguasa langit, bumi, dan segala isinya, pimpinan, kuasa, hikmat, tuntunan Roh Kudus, kiranya menyertai kita sekalian, menyertai seluruh pomparan Sianturi, Simangonding, Lumban Gambiri, Mataniari, di mana pun di seluruh Indonesia, khususnya memberkati seluruh caleg-caleg yang sudah diutus dari sekarang ini untuk kemenangan, dari sekarang ini untuk kebahagiaan, sampai selama-lamanya. Amin. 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 Ibadah kita selesai. Tuhan Yesus memberkati. Horas ma di hita. Horas ma. Boi ma hita sijalangan. Cek. Cek. Jadi, tapahundul ma muse di ingananta be. Mauliate ma di amang pandita, panditanta, Amang Pandita Ramli Sianturi, M.Th. Mauliate Bapa Uda, nunga manguluhon ibadahta. Ibadah tangiang borhat-borhat pengutusan calon legislatif DPR RI, DPD RI, DPRD provinsi, DPRD kabupaten kota. Mauliate ma di halak amang pandita nami, songon i nang di sude amang inang parhalado, inang tua dohot bapa uda. Jadi, amang inang, sebelum tatorushon annon sambutan, nangkaning di tonga-tonga ni acara dibereng hami naung sahat, i ma caleg DPRD provinsi, Bapa Uda, anggi doli nami, Pahala Tua Sianturi, dohot rombongan sian anggi doli nami, pengurus ni Sianturi Lumban Gambiri. Horas ma di hamuna, saluhutna. Jadi, hulehon ma jo tingki nangkaning angka caleg, kebetulan perkenalan do. Jadi, on pe ala baru sahat, Bapa Uda nami, Pahala Tua Sianturi, hulehon hami tingki laho perkenalan tu Bapa Uda. Mauliate da, Bang. Horas. Shalom. Pertama-tama aku ucapkan selamat tahun baru tu hita sude angka Sianturi. Jadi, aku Pahala Tua Sianturi dari Sianturi Lumban Gambiri, molo tangkas ditanda hamu sude, anak ni ama ni Mercy do au. Jadi, di tahun ini adalah tahunku yang kedua untuk maju. Semoga doa abang pendeta tadi menjadi berkat buat kami untuk lolos di tahun 2024. Saya berterima kasih yang sebesar-besarnya kepada hahadoli nami, Simangonding yang membuat acara ini. Ini adalah berkat buat aku juga. Jadi hari ini aku membawa bersama-sama dengan para pengurus ketika diundang Abang Leo untuk hadir, sehingga memperkenalkan diri, saya anak nomor 6 dari ama ni Mercy, pendiri Lumban Gambiri yang mungkin banyak yang kenal, itoku Pendeta Mercy. Jadi inilah aku anak yang nomor 6. Tadi aku juga komunikasi sama komandan kita, Bang Chandra. Waktu beliau menjabat di Tanjung Priok, katanya, "Bapakmu paling badung pasti," karena iya. Karena pertama kali pengusaha di pelabuhan ya bapak. Jadi, apalagi di-backup sama Abang Jenderal, jadi tambah badung bapak. Ate, Bang. Jadi itulah sedikit perkenalan. Aku caleg DPRD Jakarta Pusat yang delapan kecamatan. Jadi, kalau bisa, kalau ada keluarga yang di Jakarta Pusat, DKI, Dapil 1, dari Partai Perindo nomor urut 1. Kebetulan aku juga ketua Perindo Jakarta Pusat sudah dua periode. Mudah-mudahan tahun ini doa kita semua yang hadir hari ini, terutama hahadoli, membuat kita menang, menang, menang. Amin. Menang, menang, menang. Mauliate. Semoga ma lolos tutu gabe anggota DPRD provinsi tu anggi doli nami Pahala Tua Sianturi. Jadi di hita saluhutna, tabege ma jo berikutna i ma sambutan sian Ketua Harian DPP Pasimbur Indonesia. Waktu dan tempat, hulehon hami ma tu Bapatua Leonard Sianturi, SE, Ompu ni si Gerard. Tu podium ma, Bapatua, tepuk tangan. Baik. Saya tidak akan lama berbicara, tapi saya ingin kita eye contact. Jangan ada yang ngobrol dengan sebelah. Karena ini pesan dari Ompung Simangonding, Lumban Gambiri, dan Simataniari ada di sini. Jadi tolong. Hari ini kita sudah laksanakan rencana yang sangat baik. Mulai dari kita selesai merayakan Natal, dan hari ini Tuhan memberkati, boleh berjalan dengan baik. Luar biasa nangkin jamita ni anggi niba Pandita Ramli. Sangat mengena secara rohani. Jadi, pos ni roha do di hita. Mauliate ma parjolo hupasahat tu amang pandita, tu inang liturgis, dohot tu amanguda parromian. Sude do hita bekerja sama. Alai tarida do romian on sai dibaen Tuhan i do gabe inganan partangiangan. Mauliate ma. Di sude na so adong nuaeng dison na mengikuti live streaming, holan saotik do hupangido. Hita na tinggal di daerah pemilihan ni sinangkaning. Contoh, Medan, on. Jakarta Pusat, tabaen ma dukungan. Tapillit ma angka naung dipajolo ni Tuhan sinangkaningan i. Molo nga tabaen songon i, parbuena ma haduan. Jadi ndang pola huruntuti sada-sada, songon amanguda nangkaning, amanguda Bresman, Dolok Sanggul. Pokokna pomparan ni Sianturi, boru, bere, ibebere na di Dolok Sanggul, tolong amang. Hamu do mangido asa maju kan. Alani liat hamu ma suara i. Songon i tu laengku Sinaga. Alani saotik nangkaning nga ditangihon pandita. Na saotik i boi do dipabahen Tuhan gabe lolos. I do jamita i nangkaning intina. Jadi sidohononku tu hamuna caleg na borhat di taon 2024 on, na hundul nuaeng dison, dohot di hamu sude na so adong hadir dison. Tung Tuhan i ma na mandongani hamu, tung Tuhan i ma na pajolo hamu, na manjoloi langkamuna, dohot na mananganangani pardalanan ni dalanmuna selama na mangihuthon pemilihan legislatif. Marpos ni roha ma hita, asa dipasaut Tuhan i sude angka na pinarsinta ni rohanta. Asa marpos ni roha hita haduan di ari na mangihut. Tapuonta ma na uli sian na tabaen nuaeng na uli. Jadi alani sian Dewan Pimpinan Pusat Pasimbur Indonesia, songon i nang di anggidolinami sian Lumban Gambiri. On ma kepedulian ni DPP patupahon partangiangan on. Ai holan tu Tuhan i do hita marporus, asa boi hita mardalan di ngolunta on. Jadi, molo tung holan on pe na boi hubaen hami tu hamu angka amang, laengku, berengku, na di Medan, na di Jawa, manang na di dia na maju. Perhatiannami tu hamu pasimbur. Tuhan ma manggohi. Tuhan Debata ma na patiron. Dipadao angka abatabat. Songon lae Sinaga na satongkin tu san, satongkin son. Tuhan manangan-nangani saluhut langka ni ngoluna. Jadi, di acaranta saonnari pe, tapasahat ma tu Tuhan i, asa mardalan dohot denggan, jala marparbue tu ari na mangihut dohot denggan. Khusus tu anggingku Sipahala. Mauliate ma anggi, hadir do ho. Tolu ni angkamu dohot bere niba si Manalu. Alai, pos do rohangku haduan. Sai masuk ma anggingku di Jakarta Pusat ate. Jadi i ma sidohononku tu hita saluhutna, didok rohangku nian. Anggo makanan rohani, nga tung mansai gok nangkaning. Jadi asa tor mardalan annon acaranta on, tarsongon on ma di bagasan rohangku. Dung sae ahu mangkatai, sude na dohot caleg, tu ruangan an ma jo hita, nangkaning nga butong hita sian rohani, adong sipanganon naeng pasahatonnami tu hamu. Ndang sipanganon na marsaudara, ndang dengke na mokmok, ndang, sipanganon habatahon do. Jadi las tarogani ma annon nasida, asa rap talaksanahon disi, ndang pola ingkon hita pangke mik, habis i annon. Las sadi ma hita marsipanganon, pinasahat ma annon tu abang Brigjen i mambaen tangiang sipanganon di hita, bisa ro abang penasehat, lupa ahu mandokkon. Selamat tu penasehatnami, Bang Brigjen Polisi Timbul, Amanguda Paruluk Sanggul, dohot anggi ni Bapak Pandita. Malam ini betul-betul penampilan penasehat luar biasa. Martoba jo hita. Penasehat adong caleg, penasehat adong pendeta, penasehat adong jenderal. Luar biasa. Anggiat ma pomparan ni Sianturi tu ari na mangihut lobi sian i dope calonta. Songon i ma hulala, mauliate ma di hita saluhutna, Tuhan ma na mamasumasu. Jadi, molo tung dos rohanta, nga hupangido nangkaning asa dikosongkan ma jo inganan i satongkin. Jadi songon i ma na hupasahat tu hita saluhutna, mengalir ma acara on, mauliate ma di panitia na mampersiaphon sude, na hombar tu acaranta di bagasan borngin on. Boti ma. Jadi tusan ma hita, Amanguda, lae dohot pahompu dohot di anggingku. Laos tadongani ma, parjolo ma penasehat. Baik, silakan kepada caleg yang ada di tempat ini untuk masuk ke ruangan seperti disampaikan oleh Ketua Harian DPP Pasimbur Indonesia, laho disulangi i ma opat caleg na adong. Parjolo Bapa Uda Ompung Bresman Sianturi, caleg DPRD Humbang Hasundutan, Partai Demokrat, Dapil 1 Dolok Sanggul. Na paduahon Amangboru Jendri Sinaga, SE, MM, DPR RI, PDIP, Dapil Sumut 3. Na patoluhon anaknami, i ma Daniel Rudi T. Sianturi, belum. DPRD Depok, PSI, Dapil 2. Songon i nang anggi dolinami, Bapa Uda Pahalatua Sianturi, DPRD DKI, Partai Perindo, nomor urut 1, Dapil Jakarta Pusat. Di bagas ma hita maracara, dan untuk para penonton live streaming acara Tangiang Borhat-borhat calon legislatif dari pomparan ni Sianturi Simangonding dan juga pomparan ni anggi dolinami Sianturi Lumban Gambiri, songon i nang sian Mataniari, anak, boru, bere, ibebere, dari DPR RI, DPD RI, DPRD provinsi, DPRD kota kabupaten. Demikian acara yang bisa kami lakukan. Sampai jumpa kembali, dan kami berdoa semua caleg dari pomparan ni ompung kita dapat terpilih menjadi anggota legislatif pada pemilu tanggal 14 Februari 2024. Mauliate.